Damdamag ni Berto. Programa pakidarunan ilipas pasama kinibugod kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kari issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Naibag nga pangaldaw, ti so amin na po, nga dumdumeg, winagbubuya, iti programa tayo, dito iti muna nga presentasyon, muna nga aldaw, iri panangidanon mi kada kayo, kariri buwarbara, damdamag lokal, national, ken international, apong agbubuya. Dito po ti pagayam ni Robert de la Cruz, kaduak ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, iri technical control. Tapos di kasta, maikanda kayo apo karitay pakalaganan nyo, pakadamagan nyo, mainformaran da kayo, iti dito yung programa tayo, Damdamag ni Berto. Very, very memorable kanyak, dito yung aldaw, nga panangirugik ka dito yung programa. Ngamin, idirugik di letter reading ko, tinapalabas, birthday tinumutibiyang, May 25. Then today, irugik apo deti Damdamag ni Berto, tapno di kasta mainformarang da kayo, mapadamagan da kayo, ket maamuan nyo apo diti pagtingken pasamak, itang aldaw apo ket very special day para kanyak. Dito apo ti aldaw nga panakayanak, ti Diyos ti alwad ng mother ko, Candida de la Cruz. Happy birthday in heaven, nanang. Deeply miss you. So, umunang hindi pagsasaritaan apo nga dumdumeg, deti mabalin niya pan nakaipatungpal into nubigat. Tinaindaklan nga oil price hike. Deti pan nakaingato apo ti presyo dagiti produkto a petrolyo. Idi last week or 2 days kalpasan duang aldaw tinapalabas apo ada deti nagbalin nga assessment wenno panangiwaragawag diti oil companies nga mabalin ang umato ti agarop 2 piso iti kada litro, gagiyem kayong kaabsat ti gasolina, ngem ti diesel, mabalin nga nasursurok, ngem 6 pisos iti pakaingatuan na. Umuna apo nga mabalin nga maapektaran, iti oil price hike, gagiyem kayong kaabsat, ti biyang ti transport sector. Dagiti ti pagbiyagan na apo kit panagpasada, kadagiti jeepneys, tricycles, and even motor bangka apong dumdumngeg wenno agbuybuya. So maibasar apo kadto rakurak iti napalabas nga panagtapos ti bulan ti Mayo nagpatingga iti Hunyo 3 ti oil trading kaabsat para iti detoy nga lawas mabalin nga into nubigat kasi mostly apo nga panaglukat iti panakaingato ti presyo digiti produkto a petrolyo aldaw ti Martes. Aldaw ti Martes. So, dati ti mabalin niya pakaingatuan na apo. Ti gasolina, agay ayam, wino makitkita, nga umabot apo, iti 2 pisos, wino natursurok. Apo, iti pakaingatuan na idinto nga ada ti prediction nga umabot ti 6 pesos. Gigiyem kayong kamsat, iti presyo ti diesel, ti pakaingatuan na. Gagayem ken kaamsat. So dito apo ket adda digiti konfirmasyon manipo diti Department of Energy Oil Industry Management Bureau babay na po iti direktor nga ni Rino Abad. Nga dito gagayem ken kaamsat ti mabalin nga epekto apo diti supply ti biyang ti petrolyo gapot adda digitay nangato ti demandnan adda digitay partes ti lubong apo nga nangato ti demand na. Di kitay oil companies gigiyim kamsat dito ti mangitunda apo ti panagngato di presyo. Ada di pa nakaibaba ti presyo di produkto nga petrolyo ti gasolina nagibabada apo ti piso ken 70 sentimos. That was May 31st. Idagtapos ngem naingato met ti piso ken 20 sentimos ti kada litro iti diesel. Dito tinangitunda, kaday di nga adjustment, gigiyem kayong kamsat, ken panagbaba ti presyo, ti nasaong nga produkto, especially gasolina ken diesel,
iti deti nga tawen na po ket umababuten ti 20 ket 3 a pisos 80 ket 5 nga sentimos ti nakaingatwan ti presyo dagiti produkto nga gasolina na iti met biang ti diesel umababot met na po ti 30 a pisos ken 30 a sentimos ti nakaingatwan na. Dito po ket records manipod ti Department of Energy nanipod po ti Mayo 31 naging gana iti Hunyo 2 kaabsat ken gigiem nga imabuten apo dito nga record ti manipod ti 73 pesos dito ti agdamat 73 adapay 75 iti biang ti diesel apo 73 to mabalin nga mapanto dito yan iti 83 gagiyem kabsak dito iti Quezon City iti presyo ti diesel idinto nga iti sa baling nga lugar 70 pesos and 50 centavos mabalin nga mapanto apo dito yan iti 75 60 gagayem ken kabsat DJ presyo ti produkto nga petrolyo. Amuyo no aggunay ti presyo ti produkto a petrolyo dandani isu amin nga sektor apo ket apektado. Umuna transport sector kaste ko nagitatayen nabayagan niya yal alikagom digitay adda iti sektor ti transportasyon iti panakaingato ti plete kadagitay pampubliko wenno for hired vehicles digitay tricycle drivers ti syudad ti Luwag kaya di may babag apo tabimaba ti presyo ti but adda digitay konsiderasyon nga naipaay kadakwada gagayem kay kabsat gapo iti nagsasarunumet laeng apong didigra especially apo ti pandemya isu nga na retain DJ plete apo ti tricycle dito syudad ti Lawag anapay digiti maapektaran iti biang apo diti agtaltalon ken mangalap amuyo ka diti muno na idi adda pa lang iti istasyon ti radyo kakabsat ken gagayem kadagiti mununa nga alaldaw nga panakiinuman tayo kadagiti adda kadagiti coastal towns, coastal barangays digiti mapan agkalap apo iti tenga ti taaw gagayem ken kabsat dandani sa andan nga maparwar DJ busbusen da nga gasolina apo iti papanday iti tenga ti taaw tapno agkalap agaputa saan nga fix DJ makalapan ada digiti may agbuenas ada digiti agmalas ket no tila makalapa midjay kas pagarigang ket deti ikan nga 2 a pisos ti 1 kilo gagayem ken kabsat ket ti makalapam lang ijay ket let's say 5 kilos that is 1,000 pesos ket ti kalkala ti gasgastaren da kano apo sada makadanon di round trip di bangka de motor nga usarenda nga mapadjeteng nga jay baybay almost 2,000 pesos. No sumurok when no kumurang man labasit kada di 2,000 a pisos gagiyem. Nga gastaren ti maysa nga mapan iti tenga ti taaw tapnon ti kasta agkalap mapanaghala iti ikan. Apo ket no nga rod minalas kan di awanen ket manukay to gagiyem ken kamsat manukay to apo nga mapan mang lugan kadije bangka let's say 4 aging ganat 5 inem nga tattao apo DJ maperwisyo da amin gaputawan ti kalap especially makalapan especially DJ ta akin bagi kadije pagkalap di ba so agpukaw da awan kita da inanaro ti panghalanda ti paganda ti pamilya da apo nga dumdume apo agbubuya di ba so nga dati apo dati presyo ti produkto a petrolyo gagayem apektaran na amin ang bambanag serbisyo to include products sa pong agserbi kada tayo especially kada tayo dito probinsya di kada produkto agapo pala di Metro Manila DJ transportation fee na DJ bayad ti pan nakaibiyahe na gagayem ken kabsat so nga digito apo ket dakkel apo ti epekto na itinaldaw-aldaw sektor pala ang ti agrikultura madaanan gagayem ken kabsat ti kunatayo nga panagtalon main crop para iti panagtalon gagayem ken kabsat so anat ti agdama nga programa ti gobyerno para iti biang ti agrikultura iti laksi da po nga adu digiti agreklamo nga mannalon na
gapu pa nga po iti kinababa ti presyo digiti produkto dahil pagtatalunan, especially irik. Anat maararamiden ti biyang ti gobyerno tapno mamantiner, maikan ti importansya ti sektor ti agrikultura nga ibagbaga ti kaadwan na udi tayon dito Pilipinas no ikumpara tayo ti agrikultura iti sabali nga nasyon na Vietnam, kada China, kada sabali-bay ang luglugar iti lawlaw ti pagilyantay nga Pilipinas apo iso nga idata ti aramiden ti gobyerno gaputa makita da nga kumapkapsut apo ti manpower. Hanman niya kayat nga admitiren ti biyang ti Department of Agriculture kaditi mununang aldawa nga digiti anak digiti mannalon apo saandan niya kayat nga ituloy data nga trabaho digiti naganak kadakwada. Kasla kumakanyak mannalo na diti anak ko hanak kayat yung medyo talo na mangsapul ti sabali nga pagtrabahuanan gaputa mauman iji pagtatalunan mauman nya mailumlumlum iti pitak mailumlumlum iti katapukan gagiyem ken kaabsat kayat man wenno saan nga admitiren ti biyang ti Department of Agriculture talaga nga data ti mapaspasamak adu digiti anak ti mannalon nga nuwen ken mabalin saan metten nga mannalon ni anak after nga talaga nga ingubet ni ama ken ina iti panagtalon. Ti aramiden ti gobyerno tapno masupusupan ti kinakurang dagitay tao iti pagtatalunan i-mechanize apo igiwaras da kadagitay agricultural machineries kasla kuma digiti pagbunga ay awag dito din na reaper planter transplanter gagiyem kay kabsat motor nga mang pataod ti danom ijeteng nga di pagtatalunan tapno supplyan na dagiti unirrigated riceland wenno pagtatalunan so anat katumbas ti operasyon ken tapno may kan iti panagtultuloy ti iraranyag ti agrikultura digitoy nga makina nga ibumbunong digiti apo nga taga-gobyerno wenno gatgatangin ti pribado masapul na apo iti produkto petrolyo so apektado tayo manen iti detoy nangato unay nga singir ti kuryente kadagiti inuman tinumuti biyang kadagiti taga-inek ni Apo Noel Andres ti spokesman ti Ilocos Norte Electric Cooperative anat sa una ni Apo General Manager Bingag Digos ti rason no apay nga nangato ti bayad ti petroleum products keta iso ti rason nga nangatumet ti presyo dejay elektrisidad tayo wenno baybayadan tayo ti elektrisidad adu apo digitay main reasons no apay nga nangatuunay ti baybayadan tayo wenno presyo digiti produkto a petrolyo muna diti gubat ti Ukraine digitay European nations in banda apo digitay produkto from Russia nga petroleum products European Union gagayem kamsat digitay nasyon iti Europa gagayem kamsat nga coming to European Union I think 70% ti sumsumrek nga supply ti langis gagayem kay kamsat iti biyang ti European Union adapay dira dati rason na po dati China lockdown gagiyim kay kabsat nga mangi tuntunda iti dati nanginang demand amoy iti China ada diti na kaditi produkto na po ngano awan ti mausar gagiyim kay kabsat iti kabukbukudan nga nasyon sardeng na apo iti agi parwar kadagiti produkto na. May isang ehemplo dito apo ket detoy fertilizer abuno nga nakangingina iti agdama gagayem ken kabsat idi tiyempo apo ti pandemya gagayem ken kabsat. Siyempre awan ti narigat apo ti import export kadagiti agundaway gaputa adangarod ti lockdown ti tunggal nasyon pawilan na nga sumrek ti sa tagasabali nga nasyon apo nga kabombo. So ni China
in preservar na apo digiti produkto ng abuno idi para iti nasyon na gagayem kayong kaamsat. So nga naapektaran tayo dito pagilya na Pilipinas nga nangitunda deta gagayem kayong kaamsat iti nakadakdakel nga nagadyasan nagngatuan ti fertilizer price wenno presyo digiti produkto nga pang-agrikultura aglalo iti abuno. Gagayem kayo na kaamsat. So digiti apo digiti mapaspasamak ken digiti sumagmano nga rason no apay nga nangato ti presyo dagiti produkto a petrolyo. Adapay digiti naggimato ti demand na apo especially digiti nasyones iti makungkuna nga Northern Hemisphere agapu pay lang iti summer peak period manipod pa bulan ti Hunyo aging gana deta apo iti bulan ti Septyembre. So no summer ore ka datay dito Pilipinas, datay dito Ilocos Norte. Pagka summertime napudot ti tiyempo gagayem ken kaabsat halos iso amin nga agkakabalay agkakapamilya adda ti uneg ti pagtaengan. So pagkadya kay ti uneg ti pagtaengan anat mausar gapot ta napudot dito AUO air conditioning unit electric fan close open ni refrigerator gaputa mawaw ti tao agkaraala iti mainom iti rabii kas jeto manen adda kay amin iti no napanggay nagtrabaho kas pagarigan adda kay amin di uneg ti balay mai-switch on amin dagitay pagpalamis electric fan wenno ventilador pakairamanan apo dagitay air condition kadito uneg ti pagtaengan. So digiti apo digiti dakkel nga mangi pangato iti demand ti pannakausar ti biang ti elektrisidad wenno pannakausar ti produkto nga petrolyo gagayem kamsat especially apo digiti agpapataod ti elektrisidad bawa usar apo digiti makinarya nga mangan wenno makargaan iti petroleum products gagayem kamsat gaput adda pay lakakasjay adda digitay dakkel nga palig-palig iti humamyanan ti probinsya tayo nga Ilocos Norte ngem kas lahamet nga nakatulong tapno bumaba ti presyo tayo presyo ti elektrisidad iti kabukbukudan tayo nga luglugar apo nga kabumbo. So digiti sumagmanulay nga po nga rason no apay nga nangato ti bayad ti produkto a petrolyo. Kang runa na pabaspulin ti kaadwan, dito gubak ti Ukraine. Panang raot ti Russia, iti biyang ti Ukraine. Apo kabumbo. In line with this, adada ti apela ti Santo Papa, iti simbaan Romano Katolika nga mapagtutulagan. Yan na siya at makapagsasarita nga na imbag kuma. Ti isuamin nga addapan na kainaig na wenno dumabalin nga akem na iti detoy gubat ti Russia ken Ukraine. Aglalo ni Vladimir Putin detoy kaudyan na po nga pangtanak ket igetan na pay ti panagraot no ta ikan ti Amerika ti missile ni Ukraine. Apo isu nga kasla hampay nga agwa agsanga gasot nga aldaw gayamen apo deti gubat iti Ukraine nga may sa karigiti mapapabasol iti oil price hike wenno pa nakaingato ti presyo dagiti produkto a petrolyo. So ti panagtalon adu digiti mangmangig be am tagtaltalon na nakanginghinat abuno tatta no agtultuloy apo nga haan nga maikpan iti importansya deti nangato nga presyo digiti produkto a petrolyo dakkel ang mga pektar deti apo iti beneg ti agrikultura aglalo kadeti main crop para iti pagay ngamin tay kunakon halos isu amin na po nga trabaho iti pagtatalunan na ket mao trabahon babaen kaligitay motor nga digitoy ket makargaan iti produkto a petrolyo. We have tractors, kuliglig, transplanter, reaper, lagijay, amin-aminin, halos iso aminin na po, ket maikan iti gasolina, when petroleum products, nga deto'y ket tapno, isudan timang trabaho, kadijay trabaho ti tao. Di ba? Idi rumwar, di kita reaper, kunada ket awantot trabaho taon, awantot pagsapulan ti taon, awantot panggidan ti taon, anto nga awantot maulwan ti taon. Gapod at the reaper, dede trabahuan ti 20 nga tao. Nga gapasen sa danto saksaken, ibaot, wano itracer, wano anyaman,
gagayim kay kabsat, trabahuin laing na po ti maysa nga repair nga mabalin nga dua aging ganala iti talo ti mang maniher kadijay nga repair. So ngita ngem dijay ti kasukat na aggastar kay ti gasolina. Hanga kaslay din nga puro inabugang ako na da hing kada check ho ti baka kinwang ita sa anen na ito dumlat ta kan ni operator ti traktor di parado mo mapanaraduenan agkwenta kay tulatan no marukod na nga dijay kay batugan man inabot ti pan nakagastar ti petroleum products. So para kanyak nukit kita gagayim kay kabsat dating sistema tattao no dating problema tayo dati saan nga maigawid nga panakaingato ti presyo di produkto a petrolyo dakkel manen apo nga mabalin nga mga pektar iti biyang ti pagtatalunan wenno pakaibabaan wenno pakaapektaran apo dagiti pada nga mannalon dili amo no inton ka gagihim kay kabsat nga malpas digito nga problema especially apo ti panakaingato digito nga presyo digito nga produkto nga mga pektar kaditi so amin nga services pakairamanan produkto dili agpatpataod dili industriya siyempre DJ expenses para iti panaggaramid ka digito nga produktong umato gagihim kabsat then DJ panaka-transport digito nga produkto manipo DJ pakaaramidan na mapan kadigitay lugar nga pakaipanan na nga kas ditoy probinsya tay nga Ilocos Norte. So para kanya dakkel manen apo nga mga pektar iti sektor ti agrikultura, transportasyon ken sabsabali pay deti mabalin nya maipatungpalin tuno bigat nga pan nakaingato ti presyo digiti produkto presyo digiti produkto ti petrolyo 2 pesos hapo para iti gasolina 2 pesos ken nasursurok pay ken mabalin nga 5 pesos wenno nasursurok pay ti pakangayatwan ti diesel dilang mo na gundaway nakasarsaritak diti amam mo kapoy di Canada ni Mr. Hector Baitek kunana ket uray ditoy gayem kunana limiterak pay ket din ti mangusar kada ti kutsek gapo iti kinangina dagiti petroleum products. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon Products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarap. Adun diri nakapadas ken napnek tinda panagnaid ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pamilyayo pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay kastamit ten ti pakasalibukag rik ng angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik adan da ka rin ti nalalawa nga cottages nga adan pa iti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwakin ni matmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Okay, tuloy ti damdamag ni Berto. Tuloy-tuloy apo dito hindi pananganalisar, sisindukat ti kapanunutan kadagiti dito sa balipay nga inaldaw-aldaw nga amok dito Pilipino dati amin na po saan tayo nga maisina ti pandesal wenno dito bakery products. Despite nga dito iti biyang ti health sector dito iti salunat
ada di panangatipada kada tayo nga mangan kada kita health product digiti bakery products gigiyem kabsat gaputa aggapu deti apo iti biang ti arena gagiyem kabsat nga detoy maipan iti bagi gagiyem kay kabsat ma-digest detoy ket agbalin nga asukar, especially digiti diabetic. Medyo adda pa ng balaag kada tayo digiti taga binig ti salud at do doktor nga limitaran tayo iti panangan kada gitoy nga bakery products gagayem ken kabsat itatta po gapu siguro diya kamo no hanmet di nga may konektar ngem adda deti makitkita wenno panang kiddaw digiti kamkame nga po ti Philippine Federation of Bakers Association Incorporated digiti agtagikwa ka digiti panaderya simple man nya panaderya wenno dakkel a panaderya apo gapu iti mabalin nga panagngatu wenno panaggaraw ti presyo digiti tinapay kada iti masungad alawas wenno deti nga lawas gapu pay lay nga po ti panagngatu met ti presyo digiti kangrunaan nga ingrediente wenno maaramat para iti aramid digitoy nga bakery products, especially deti bread ken pandesal nga paggugusto tay unay apo, especially ti bigbigat. Gagayem, isu nga deti panaggaraw digiti ingrediente wenno mausar para iti panakaramid digiti tinapay ngumato ket adaddaman nya madigdigan deta. Gagayem no maimplementar deti mununa nga napagsasaritaan tayo nga kaadda po iti panagngatu ti presyo dagiti produkto nga petrolyo. Ti Philippine Bakers Federation Philippine Federation of Bakers Association Incorporated babay na po ka ti dating executive apo ken Vice President Chito Chavez ada deti panangibagana iti biang ti media kabsat nga saan na maliklikan nga tigi sumarunong aldaw ket ngumato ti presyo digitoy produkto gapu pay laeng iti detoy nga sitwasyon DJ apo iti nagbanin nga rakurak wenno panang konfirmar detoy former executive ken Vice President Chito Chavez iti detoy Philippine Federation of Bakers Association kunamet ti may sapay nga engage iti detoy nga industriya wenno pagsapulan dati agnagan ti John Lo Cua nga isu ti presidente iti Philippine Baking Industry nga agbalin apo dati presyo apo ti dati tasty bread dati Pinoy tasty kung natin ka di ba dakakasjay apo nga makikita tayo kaditi pagtagilakwan from 38.50 agda mga presyo na mabalin nga magatang tun dati apo iti 42.50 gagayem so a matter of 4 pesos ti mabalin nga pakaingatuan ti presyo digitoy nga produkto manipod kadagiti bakery gagayem kabsat idinto nga ti pandesal manipod apo ti 23.50 diti nabungon diti may isang I think 10 or 12 pieces of pandesal from 23.50 agbalin to daytoyen nga 27.50 so another 4 pesos nga adjustment mamati ni Cua John Lo Cua nga presidente apo ti Philippine Baking Industry nga agbalin nga wenno mamati detoy nga pumabor kadakwada ti Department of Trade and Industry wenno DTI iti hirit da nga maingato ti presyo dagitoy nga produkto ditoy bread Pinoy tasty wenno tasty ken detay pandesal gagayem ken kabsat so siguro awan ti rason nga saan paboran ti Department of Trade and Industry di nga rod operating expenses para di pa nakapataod digito nga klase ti produkto kaditi bakery dumakkel ngumato ti presyo digiti gasolina diti kadwan na agus usaren na po haanan niya diti kayo ti pagpugon digiti nga bakeries na no diket digitay LPG ket no agnato ti presyo ti diesel kerosene gasoline nga kas petroleum product sumurot met apo dito sa balipay nga petroleum product detoy liquefied petroleum gas wenno LPG gagayem ken kabsat kinidda apo diti opisyal tinasaong asosasyon diti bakers nga ni Chavez nga adda ko mati direkta nga magatang da produkto manipod kariti Manalon
tapnon ti kas nga dagitoy ket maaramat para iti panagaramid ti tinapay manipod apo ti pagtatalunan tapno no makatulong iti benneg ti agrikultura. Kinunana nga sa andang kayat nga matay ti industriya ti pandesal gapot di pa yapo 40% nga arena at mapmapan iti pagaramidan iti pandesal arena gagayem ka sa saka no adda ti pagaramidan ti arena ditoy wheat apo no diket imported pela digitoy gagayem ken kamsat isu nga tibtib na ganapo ni Chua ti agriculture department ti pagilian ti nga Pilipinas nga makapataod kuma ti pagtatalunan kadagitay sangkap ti pannakaaramid digiti tinapay nga kas ti arena tapnon ti kasta makatulong day industriya ti digiti bakers iti benneg ti agrikultura. Gagayem kay absat ada digiti nasyon apong adut tinapay da nalaka gaputa isuda nga mismo ije uneg ti nasyon da adda digiti mula digiti mannalon nga gatangen digitoy nga bakeries wenno maaramid mapangka digitoy pagproduktuan tapnon maaramid apo digitoy nga nasao nga ramen ti pannakaaramid digitoy nga nasao apo nga kankanen. So dijay expectarin tayo nga at haan niya paboran ni Department of Trade and Industry DJ apela digiti Bakers Association diti pagilian na Pilipinas para iti pannakaingato ti presyo digiti produkto da posible nga ti aramiden gagayem kabsat ni bakery owner manipod ka diti kasla kadakkel ti bayabas nga or basbasit sa pa yan yung bayabas DJ pandesal gagayem kay kabsat i-reduce na DJ tapno makatabla kadiji na nga itong presyo digitay produkto nga mausar para iti pannakaramid di bread pandesal ken sabsabali pa nga bakery products gagayem kay kamsat anat maaramid baka tinto pandesaleng ket kasla kadadakkel ti bulintik isang lunok ka lang kada tilmon ti kape may sa abukel no kas dilat kadadakkel to ti pandesalen manut pandesal itan makmak 2 pesos 2 pesos 2 pesos ket no 2 pesos remain niya 2 pesos gapot sa ana paboran ni DTI apela digiti bakeries ti aramiden ni bakery owner pagbalinin na nga babasit ibasbasit na di produkto na teko na karod ti pandesal idi apo ket medyo na atidog nga plat di na rabaw ken uneg na gagayem kay absat nga almost I think 2 to 3 inches long and DJ with na ket 2 inches kun namlatan tatawanen nagbaling nga 1.5 inch lang yan wenno basbasit pay so no haan niya paboran ni Department of Trade and Industry ti apela digitoy bakery gagayem kabsat ti Bakery Association ti pagilian na Pilipinas posible nga ti mapasamak aramiden ni bakery diti pandesal nga kasla bulintik wenno kasla tangan diti burdong ti tangan tayo kunak may isang tilmon ti may isang pandesal may isang igop ti kape para iti bigbigat di ba kadwan na kada tayo masapa ka nga bumangon tapnon ti kasta mapanga gumatag ti pandesal isu ti pamigat wenno saan orayem diti umayaglako ti pandesal iti lugaryo sa kayto agsasango nga sa nga pamilya nga agkape wenno agalmusar nga kun tayo mamigat so digito apo dadakkel ti epekto na iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo okay kasama na ni tultuloy tayo tintay pa pipinadamag gapo iti detoy nga aldaw tinga ti aldaw kablawan tayo man iti happy birthday ken ni Mr. Ju Agtarap dita isla ti Hawaii ti kumagkablaaw ni Ma'am Millie Espirito iti Iba Beach, Hawaii. So once again, happy birthday Mr. Joe Agtarap sapay dadadupay nga panagkasangay 70th birthday ni Mr. Joe Agtarap apo ijay Hawaii gagayem kap sa Tagalawag City Metlaeng from barangay 50 Butong dito syudad iti lawag ngem adda na po ijay isla ti Hawaii kung magkablaaw ti mga ipatpatig unay king ka Millie Espirito. Happy 70th birthday Mr. Joe Agtarap dita isla ti Hawaii.
Dagiti ka iliwa putahe wenno makan. Intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub. Iserbida digiti sumaganad. Kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana di kito yamakan iti Steps Food Hub. Masarakan ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan nagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy. Ti damdamag ni Berto. Iti detingal daw po iti Lunes sa mabilang iti bulan ti Hunyo 2022 no puro parigat gagayim kay Kabsat ti napagsasalitan ti ito ay nangat panakaingato ti presyo ti produkto petrolyo nga mabalin namang itunday di pa naggaraw ti presyo di bakery products kang ronan na po ti bread tasty ken pandesal gagayim kay Kabsat adamit libre nga pagimbagan no pagimbagan na gagayim ngem no daduma ket aglabes digiti kakastoy apo ket mangitunda apo iti dakkel nga didigra para kada tayo ada ti panagbalag ti biyang ti bagasa iti mabalin nga biglaan na po nga panagtudo na iti napigsa iti Southern Tagalog ken iti paset sabsabali pa nga paset deto yung ano karuban nga lugar gapo iti deto low pressure area base apo ti pagasa even ti yanteo ti subag mano paset ti Luzon ket maapektaran gagayim kay Kabsat namit kadingay baga ti Northern Luzon but some parts of Luzon to include especially Southern Tagalog apong dumdumngeg sigon iti biyang ti pag-asa kaudyan na po nga nasaripatpatan da ti low pressure area iti kadayo apong ay 50 kilometros lauden ti Romblon gagayem ket iti agdama kunan ti biyang ti pag-asa nga awan met ket diti makita da nga sinyal nga pumigsa daytoy ket agbalin nga naan-anay nga bagyo. Nupay kasta, base pa lang po ti Weather Bureau ti Pagilian ng Pilipinas pag-asa, mabalin na mangitunda daytoy apo iti tudo ken panakaaramid ti saan nga napintas nga panawen uray no makadayunton daytoy apo iti Luzon landmass. So expectarin tayo apong agbubuya nga mabalin nga mga pektar iti lugar tayo dito nga low pressure area ket maaramid apo ti panagtudo na agtudo no daduma diti tudo ket kasla idi bigla nga nagtudo diti Lawag City ti nakapigpigsa no mano aldaw nga nagsasarno adu digiti nagdanag apo especially digiti adda ti mula nang mais digiti nakabura si din iti mais gagayem kay Kabsat kun ada ket kada pan nakatudo kan di mais bumasit wenno bumabamet DJ presyo na nagapakapungtutan digiti pada nga manalon ikit no mamimmanong agtudon di danto peket dawaten tabukel ti maiseng kunada at dakas di nga rumruman di apo nga feedback manipod kadigitay traders wenno agad gatang iti bunga ti mais bukel ti mais ko nakuma
gagayem nga numatudwan, bumaba di presyo. Ket nababala nga ruden, tadandan ni di na maparwari na po ti presyo na, gagayem kayong kabsat, santo pala matudwan, ket ket dawatin danto na, dejay mais di kitay pada nga mannalunen, gagayem ken kabsat. So, di kitay nasisita po nga panagsagana, kada ti pangtaa po ti tudog, apo iti low pressure area, nga nasaripatpatan da po, laodin ti Romblon, gigiyem kayong kabsat, masapol nga isagana yo, gigiyem. Hamit nga ipalubos po nga matudwan tayong kang kanayon, manganta dati epekto na iti salot at tayo, dati upper respiratory tract infection nga una, da panaguyek, panagpanateng, panagurigor, trangkaso, nga mabalin niya, especially di kitay ubing. Anteng ipalubos po nga, paot da, dati singing in the rain, nga aramidin di kita ubing, dancing in the rain, apo wenno, panagdigos apo iti tudo, gagiyem ken kabsat, di kita adda sugat na, nga mapan ka di kita pagtatalunan, no kasta nga agtutudo, agan anad kayo apo, kada kita mabalin nga infeksyon, nga masagrap tayo, especially apo kada kita rugit, di kita insekto, ken kastamit ten, bao ken sabsabalipay, ada di kita na ospital ka diti mununan niya alaldawa nga nagpiggad pa iti biag da gagiyem ken kabsata gapo iti dayjay nga sakit. Okay, padaanan nyo na po iti tinapalabas, gagiyem kabsat dito nga rin na po ngayon tayo agpipinakada para iti dito programa tayo damdamag ni Berto, awisan da kayong tunubigat, tapno yung tayo man ay nagsisinukat ika pampanunutan, karagduduma nga issues, topikos, damdamag, manipod lokal, national ken international. Dahil abo di bagayam yun, ni Robert de la Cruz, kinadwag iti technical control, Maki Paulino Agustin. Damdamag programa pakidarunan dilipas kasama kinibugog kayo alumar identero ang ginyan ken unay di balasyo tao Damdamag ni Berto pakaidasaran diri damag winupas pasamak diri sumbat diri agtuturay kadiri issues ken kalikagong diri umili Damdamag ni Berto awisan na ka tapno makipartisipar agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek.
ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Ti napalabas. Paling ako mablaaw, dito ni Mutibiyang, Robert de la Cruz kada kayo amin nasapada, papagayam, nga manarima nagbuibuya, iti programa tayo ti napalabas. Awisin na kayo, iti lasod, ti sabali pa nga oras, tapno danon mi, ti programa tayo ti napalabas. Kadwa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin, para iti programa tayo ti napalabas. Ti surat ngayon tay padayawan niya ibasa ita, ket surat nga nagapuy di may sa pagayam. Kaya't namet nga i-participar wenno ipabasa dahito ipakasaritaan ti biyag na. Ngayon kasangwanan ngayon tay rugyan nga ibasa dahito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat. Pagyamanan tayo, digiti naayat nga sponsors tayo. Thank you very much iti Kalawagan Belisario Farm nga kukwa da Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Jeanette Belisario, masarakan na po iti Barangay Barisbes, Dingras, Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Erlinda Perminhood nga taga Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you ken ka Hazel de la Cruz Alonzo, dita Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Thank you very much pa kay ni Carmela Walker, iti San Diego, California. Pagyamanan tayo ni Miss B Fiesta, ngagnae din ni Jai Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta, thank you very much, dita Stockton, California. Thank you kay ni Mr. Jewel Centillas, nga day Maui, Hawaii. Da Chris Siroma, kay ni Marisa Siroma, iti Iba Beach, Hawaii. Pagyamanan tayo pa iti Metro North Insurance and Security Agency, para kadiri kasapulan nyo apo iti non-life insurance, kaskuma iti comprehensive ken TPL. Amin dito yung kasapulan para iti government projects inintero apagilya na Pilipinas. Serbian na kayo ti Metro North Insurance Security Agency, nga masarakan na po iti Cityland Tower 2, EJ Malate, Manila, babaen ken ni Miss Dory de la Cruz. Kastapay nga agyaman tayo iti CLJ Store, nga masarakan iti Batak Road, Paset ti Barangay number 22, Katuging, San Nicolas, Ilocos Norte. Babayan iti panangimaton, ken palagtagikwa da Mr. Jaime Perdonio, ken ni Mrs. Celia Perdonio. Thank you very much pa ken ka Kapitan Juji Jimenez, sir. Thank you dita Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Ken thank you very much ken ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Maraming salamat po. Ken pagyamanan tayo pa po diti sa balipay nga naayat ti panagpuspuso na nga matumultulong tapno maidanon ti programa tayo ti napalabas. Thank you kaditi kabsat manipud pa na nga po ijay Iba Beach, Hawaii. Adun diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik ng angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka iti nalalawa nga cottages, nga adan pa iti video okay apagliwliwan yo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocandia Resort Hotel.
Para iti reservations, tumawag iti cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatnutunan ni Mrs. Heli Buyat. Prexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Dagiti ka iliw aputahe wenno makan. Intay amin ramanan ijay Steps Food Hub. Iserbida dagiti sumaganad. Kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay di sabsabali alutong bahay pakaramanan. Tinaimas nga special empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana digito yung makan iti Steps Food Hub. Masarakan ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Sangi iti Rangtay. Steps Food Hub. Sindadaan nyagserbi ka na kayo tinaanos ngagtagikwa Aileen Akub. Steps Food Hub. Binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Iti pay nga agbubuya iti programa tayo imuna iti programa tayo damdamag ni Berto ken iti programa tayo tinapalabas. Happy viewing ken ka Novelin Anacleto dita Pidig, Ilocos Norte. Thank you very much. Ni Rayland Utleg dita Dingras, ni Micheline Mendoza iti Banna, ni Marites Ganyo Arios ijay Hawaii. Mel Pasyundugay dita Burgos, Ilocos Norte. Hello, pananatoy. Nembang nga pangal daw mo, Sir Robert. Okay. Ni Ma'am Elis Tamayo. Wen, di kang pinangal daw. Si Kano, umikag pangal daw. Ni Auntie Jo. Jo Macho Antes. Dita Maui, Hawaii. Thank you very much for watching. Dita kabsat ko ni Marisa si Roma. Kapkablawan na ni Nanang Mi ang imong kamangig na mabuyan natin nga tapay natayin. Happy birthday in heaven to our mother Candida de la Cruz, late Candida de la Cruz, Agustin de la Cruz. Ni Ma'am Mili Espirito agdinga agbibuya. Thank you very much, Ma'am. Kastapay ken ni Efren Ragmat Abukay. Thank you very much kayem. Ni Roden Frialde ijay Rizal ba yun? Rizal watching. Thank you kasi ni Kumadre Emelinda Corpus dita Hong Kong. Good noon, compadre. Keep safe and God bless. God bless you too. Kabsat ko ni Dorocha de la Cruz dita Paranaque, ni kasabay ni Richard de la Cruz Compuesto. Gagayem kayong kabsat. Ni Mary Jane Villa, EJ Canada. Birthday kani kabagis na di last week ni Comadre Marivic Vicky dita 48A Kabungaan. Tika anakak ni Angelo Marco ni ulitig ko Nestor Quiapo. Thank you very much for watching. Ni John Lester K. Yangat iti Bomboradio Lawag agbubuya. Ni Annabel Agustin, Irene Corpus dita Maria Joseph Irene nagkamali ak manen kadito address mo na nga Pasyukan ba yon? Pasyukan Bacara ni June Fariulen, Juanito Fariulen Jr. Thank you very much classmate iti panagbibuyam. Kastapay ni Roldan Luy nga manadban ti panagbuya na ni Comadre Marlene Maria Elena Bagawisan dito DPWH. Thank you for watching. Ni Ebs Ruiz, ni Fredes Quesada ijay California. Agbibuya kada tayo iti detoy nga Gundaway ijay kano Hawaii ket ti presyo ti produkto petrolyo $5.33 ako ni Ami Pagala Gumundoy agbibuya ni Ports Bitin Generoso Palumares, Apo Kapitan kayong thank you very much iti panagbibuyam
dita Dingras, Ilocos Norte. Ni Dema Paulino, ni classmate ko, Epi Chudoro Arceliana, kabsat ni Apo Inward Manager Jan Chudoro. Ni kasinsin ko, Dema Paulino, gigim kay kabsat, hindi kita kikinabla ay dito ni Joey Kiawit, thank you for watching. Erlinda Sales Perminhod, thank you very much. Wayne Corpus Asuncion, Ray Ortal Villanueva, oy, Ray Ortal from California, Estados Unidos. Ni Romel Lorenzo, Vilma Pabro Takang, Maria Luisa Eusebio, oy, Mestra, good afternoon. Kasin, ni Kasinsin ko, Onofre Durupan, dita Hawaii. Tikayong ko, Chris Roma, happy watching, Chris. Thank you very much. Birthday greetings to our dear Mother Candida Agustin de la Cruz. Happy birthday in heaven, Mother dear ko na ni kabsat ko. Ni Annabel Agustin, ni Liti, watching ni Liti. Okay, mabantayo na po karito surat nga intay padayawan, ibasa kaditan po kiti programa tayo tinapalabas, iti dedoy nga aldaw. Dito surat kadin patulod ti Maysa nga pagayam, ngagnagan iti Revelita. Naisaguday iti surat ni pagayam tayo Revelita, tinapalabas ko, Manong Robert. Kablawang ka iti nagasat nga daw. Sapit may karida iti surat ko nga may tampo iti programa di napalabas. Sipod nin rugim dati nga programa inaldaw-aldawen nga padpadaanak. Tapno kasta dinggek di iti nagduduma nga rupa ti biyag iti dati nga programa. Ngay sumit tinagitunda tapno awisen na tirignak. Nga putarik met wenno aramidik met. Ti pakasaritaan ti biyag ko. Isurat ko ket lagibek tinapalabas. Day di napalabas nga nangimaldit ken sa em. Nga mabalinmet nga nangimaldit kini isem. Palubusan nak ngarud pagayam ko nga mangilawlawag. Idi nakakaasi abiyag ko. Bakit, Manong Robert, ti kaludludon ko. Ngamin nagsina ti ama kininak. Ti inak ket nakiasawa niti sa bali. Pimanawen iti siwidong mi kinililang ko. Dami lang aruden tinabati ti pagtengan. Dududua kami gaputa balo metten. Ti apo ka bakit? Wenno awagak iti lilang. Dito ti rason niya saan ko nga naituloy ti panagadal ko. Naikarigatan na ni Lilang nga naipatuloy ti pagadala naging ganay ti sekundarya. Ngayon dito pugak kuman ti kolehiyo si Mukon. Bakit akon? Rebelita. Kinuripeno na pigsaak nga ta. Awam meti. Steady nga pagtrabaho ako no pamatauda kiti kwarta. Nagasat laing ngin ta silig ti pagadalan dito ayan tayo mapagpag naman ako. Kay karigatak nga may 10 piso ang ingana ti 2 piso nga ildaw abalon mo. Manipod pimanaw ti amam. Kasta ti inam. Ngem no ti kasapula mo nyo mapan iti sabali nga ili nga ayan ti eskwela pangkolehiyo. Sangko nga balikan. Naliday nga panangipalawag ti apo ka bakit? Nakaluwaak. Wen kabsat. Inayay ko ti bagik. Inayay ko no apay nga naiparswaak nga kastoy ti lubo. Pinanawandak di tinaganak kanya kang runaan na tinak. Wen Manong Robert. Nadagsin di panangawat ko karili nga balikas ng maawatak ni Lelang.
Asin napay ti pigsa ti abaga na tapno ibakle na ti responsibilidad. Ti pinanawa na responsibilidad di kiti naganak kanyak tapno ti kastakit maipaayanak iti naranyag a masakbayan. Wenno maipaayanak ti edukasyon. Saan nakabalinan ti apo kabakit? Naawatak. Sinagid ko ti abaga nililang ko. Lilang, maawatan ka. Maawatan ka unay-unay. Agyaman aktet di ken kata. Naidurasan na kaging ganay ti panagturpos ko iti high school. Thank you. Agyaman ak. Kagiddan ti panangarakop ko. Nairot ti panangarakop ni lilang kanya ket kinunana. Ladingite ka po. Ladingite. Ngem talaga nga jak kabalinan. Inarapaap ko nga makapagturpos kami. Ngem sumuko ako. Awanen ti pigsak. Awanen ti puwersa. Bakit ako ang rebelita anak ko? Balikas na. Kaya di pa nangarakop ko ken kwa na marikna kitilikod winubukot ng agtigirger. When? Pakakitaan nga agsangit ti bakit. Sangitan na ti kaawan ti puwersa na tapnon ti kasta maisakad na ti panagaadal ko manong roller. Immibeta kiti panagin narakop mi ket sinangok ni Lola. Di kagsangit. Saan mo nga sangitan ti? Saan ko nga pa nakaipatulod? Saan mo nga pa nakaipatulod kanya kiti pag-adalan? Inaprusak di kiti pingping na nga nabasan kariti umaribasay alwa. Itata. Saan ako niya agadaan? Pilitek met ti makatulong kay ka. Agtrabaho ako. Ket no dagasat ko saan kanto niya agtrabaho. Subadak di kiti napukaw pigsam kapoy di panagisakat mo di panagalan ko. Agtugaw kanton dito balay ket urayan ti kanen. Tapadasik met nga usaren di kiti do atakyag ken saka. Tapno tumakdera. Agsapulak para kay ka. Para kadatali lang ko. Naglabas di gidi aldaw manong Robert. Awan tinastrikak nga pagtrabahuan. Gabuta. Initawen ko nga sa nga pulo ketinem. Awan pa lang timayata mga alakan niya. Simursuro tak nga rod kinililang ko. Kada iti mapan na pakitrabahuan. Mapanagkabot iti bawang. Agdalos ka riti mulay di pagtatalunan. Ngem no daduma. Hapday ka laeng. Sang kang agmalmaleng. Agawid kanto nga masapa o no makapangal daw tayo. Agawid kanto tayo pagkakit ang patrabaho. Yung kaagina na napukta. Si kanto tayo agisagana iti pangmalimta. Diyak tumakayan ta mapanlubak. Suma, ano samton ti kagudwa ti aldaw nga pakaswelduan. Ikisiim na kanyak. Maragragsa ka nakunay pagayam ko gabuta. Mariknak no kasano ti panangipateg nililang kanya. Mariknak no kasano ti panangsulnit na iti kaawan digiti naganak kanya. Uwen, angin mabanog kay tumanunayan. Tinak pakadanagan. Narwama ko. Narwama kong talig ti kakas na trabaho. Kaya't ko ti makitrabaho iti pagtatalunan ang pukmenti. Umawat ak iti labada. Tsak manamuta, kasulit ko ti aglaba. Kaya't ko ti umay pagkabot ti bawang, agurnos ti bawang, pagburas ti balato, and
uray makigapas iti irik kuno bagay. Amok na ita. So nga, di nagpakadanagan. Set kat dita tumultulong ka kanya. San tabi ta problema ti gatang tati kanen ken si data ta. Makaumanaymet ti kiti masusweldo ta wenno itangtang danda ka data. O sige. No makapangang kanton, agawid kanton Ang kagina na ken istimarem ti balay ta. Isa kanam tumet din ti lutwem nga pangmalem. Tapno no sumang petak. Makay na kag di gusak mangantang ket maturog tanto. Tapno masapat tanto manin ni agriing iti sumarunong abigat. Sana ya? Wenli lang. Sungbat ko. No ana digitin palawag ti apo kabaket. Aldaw nga biyag me. Kasta ti mapaspasama. Manong Robert. Naglabas pa'y digiti aldaw. Kapsat ko. Saan niya na igawid? Agbalasa nga ako. When? Agtawe na kidin ti sangapulukit siya. Saan nakmeten nga itugtugot pa iti apok nga baket. Kadagiti mapan na pakitrabahuan kang runanay ti pagtatalunan. Ngamin ko na kanyak nga saan ko kano abagay. Napintasak kano nga apo ko na ket saan ko abagay ti mapan iti pagtatalunan. Isu nga tinaramid ko manong ket nagdatangak ka diti si Syria. Daladal ngamin digit ubing nga mapanagaan iti pagadalan ti sango ti balay mi ken ni Lola. Iparabaw ko ida tilamisaan aglalo iti malem nga panagnaawid. Ket dumagas digit ubing. Isu ti ubrak. Agilako ak kaditi si Syria. Ori ti bigat ket adalatta digiti dumagas. Adapay digiti naganak nga umay nga lakwam man dito anak ko iti kastoy rebelita ta dabalon na tapno dinturumrumaren no dito pagadalan namuna ta nakadado digiti natatarayalugan iti samo ti eskwela da balikas digiti subag mamano nga naganak nga mangayat nga gumatang kariti tagilako kasi Syria ket ipabalon da kariti anak da wen kabsa pagbiyagan ti panagsalukan. Adamit basit maganan siya nga mabalin nga tutupan na ti masweldo kiti aldaw-aldaw iti tulong ko kinilula kada iti trabaho wenno pa trabaho iti pagtatalunan. Naananaya kon amay sa balasa. Lupay kasta sa anak unay nga rumrumwar kapungarod ta. Awan met di sa sita paganan. Malaglagit ko ti pagayam ko. Ti pagayam ko nga di kabangibang ngayon. Ngem ka po iti kawan ti kadwan iti baleda iti may nagadal iti ilin. Nakikabalay iti kabsat ti inana. Dahito ikat ni Blessy. Kumusta nga tanti pagayang ko nga ni Blessy? Kumusta nga tayo suna? Nakaradwar siguro iti arapaap na nagbalin niya may isa komersyo. Bueno, ti kurso na komersyo. Kaya hindi ti pagbagana. Ay, sa pitag kita kaming tupay kini Blessy. Mailig ang unayin kinkuan. Nagayayam iti panunot ko, Manong Robert. Diya mo ta biglalatan ti panakalagip ko kini Blessy, ediday di ang damay. Hindi pa naglabas di aldaw pagayam ko, saan niya na igawid? Ti kaadamit din di alimbubuyog. When no kulibangbang nga agrikus-rikus
iti lawlaw ko. Dagitoy ket digiti babbaro nga agrayo kanyak. Wen, dagiti babbaro nga agrayo kanyak. Edi di nga gundaway ang nagrayo kanyak ni Lowy. Ni Lowy kabsat ti mariknak nga kapudnuan. Kaditi so amin nga agrayo kanyak. Laeng kabsat agsupadi kami ti biyag. Nabaknang ni Lowy. Edi tawen ko idi nga 20 agtawen pa laeng isunay ti nga 10 ket siyam. Inaudingem siya. Third year college, iti kursuna nga kinainhinyero. Gaputa mariknak nga isuti, napudno iti daddaton ng ayak. Kenjak ulbuden ti bagik, saan niya gaputa isuna ket nabaknang. Isuti pakariknaak iti ayak. Wen kabsat. Saan niya nagbalin nga limed kanililang ko, ti panagrayo kanyak ni Lowy. Agingga nga iti may sa arabii, nga panagsarita mi kiti apok nga baket. Kasto iti saludsud na. Kaayan ayat mo ka din ni Lowy. Inaklon mo ka din ti ayat na apok. Ay, saan pa'y lola? Awan pa'y ti relasyon mi. Ngim, napas na kiti panagrayo na kanyak. Laeng kasla igaw gawid na tirik na ka mga klon iti panagayat na kaputa agad adal pa'y laeng ken may sa babak nang da amangan ta masaktanak to laeng kinunak amo mapok ada nga masaktan ka no saan mo nga suruten tirik na. No talaga nga ni Lowy ti pilim kada iti agrayrayo ken ka. Masapul nga, ikam kay papanantarik nam. Aklonem ti ayat na. Ngem sintirem nga umuna. No napudnumit la talaga ken ka. Tay kunamon, langit ken daga, tinagbetan nyo. Isuna ket langit, si kakit daga, gapu iti kinabaknang da. Sunga, nupay ay ayaten. Anya nga ron ti serbidet nga ayat. Para kinkwana no, may kalang kan tumit layan. Ngem no tillayem met deta nga rikna mapo. Ngit talaga nga iso ti pakariknaam iti ayat. Masaktan ka. Masaktan kanto. Ket mabalin nga, pagbabawyam to. No saan mo nga, aklunin ti ayat na, ket may pariknam met ti pamatig mo kinkwana. Nabagas nga balikas ni Lelang may panggep, iti plano gidin nga panangaklon iti ayat ni Lowy. Agingga nga iti may sa arabi nga panagpasyarmanen ni Lowy iti balaymi. Agsarsarita kami din. Endarirag na nga rudmanen ti ayat na. Ngayon di agundaway, pinitpitan na rin dakulap ko manong Robert. When kapsat ko. Iti panang pitpit na kadigiti dakulap ko, nakariknaak, iti sabsabali. Ti Jack mailawlawag arikna, kapsat. Pang-asim rebelita. Iyat nagmuka din natin desisyon mo. Ibagam ka din ano, danamnamak wenno, ay ayatin nakmet wenno saan. Pang-asim. Nabayagin ti panagdatdaton ko keng ka. Balikas na. Saan na ka naguni, kabsat? Saan kumet nga inikat? Ti mananga ng petpet iti dakulap ko. Apay nga di ka sumumbat. Apay nga di mo ibagano. Anya ti banag ti datdaton ko keng kang ayat. Kasano nga sumumbatak ket pet mo ti dakulap ko. No saan ka kayat?
Linapsot ko kuman ati dakulap ko, kadagita dakulap mo. Angin, nakapigpigsa, nakairirot, masaksak tanak pa yan. Kinunak nga, kasla agpasig ng imisem ak. Inibatan ni Louie digiti imak ket. Ita inibatak digiti imak. Wano ti imak. No talaga nga, ay ayatin nak. Si kaman nga ro dita, timang petpet ka digiti dakulap ko, Revelita. Sungbat na. Manong jak ammo idi ti aramidek nutong palek tap dumarik na nga ayatikmet. Jak ammo idi no, petpetak digiti dakulap na. Sa anak nga nagkiriing wenno nagsarita. Api nga awamet ti mauray ko nga. Action mo. Petpetan metten digiti dakulap ko no ayatin na. Ngayon saan mo nga petpetan? Sigurado nga ron nga paayen na. Balikas namanin. Luwiin bagak ken ka itayen. Nga, no kumasaan ka akayat. Linapsot ko kumanti ima, kiti nairo ta pa ng petpet mo kanyak. Bueno pa ng petpet mo iti ima. Anyang ruti kayat nasa wen. Ay ayatin nakadimet. Sa ludsod namanin. Nagdumugak manong Robert. Ini ba nagdumog ko inayad nga ingato na tiropak babaen iti panangigem na iti timid ko. Wen kapsan. Kati dita agpinnerring kami. Jakon na igawid ni Lowe. Wen. Naglandingen digiti dua abibig na kadigiti duamet abibig ko. Kageddanen manong Robert iti panangrakos na kanyak. Ket ditan, nga naginnagik kami iti nakapapaot. Ket kalpasan tinasao nga pa naginnagik. Rebelita, I love you. I love you so much. Balikas na. Sa anak meten nga nagbain nga nangibalikas. I love you too, Loie. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State, Paranaque.
Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Ganito City Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Sa Balipay, nga viewers na yun, ni Romeo Godoy Jr. Dita Sarat. Thank you very much sa pagbibuyam, pagayam ko. Kastapay ka ni Josephine Gabino, ni Eli Rosqueta, ni Katsinsiko Onopre Durupa ni Hawaii, ni Erlinda Rarugal Baruga, iti Barit Lawag City, ni Carmelita Salvino Ruiz, ni Auntie Lita Sid Castillo Mariano, ijay Maui, Hawaii, ni Mr. Hector Baitek, dita Canada, Marites Agustin, ni Roberto Caro, ni former Vice Mayor Junel Balantak Menor Rosqueta, iti Marcos, ti ili apong nagtubuan, ti dakkel ko alalaki, Marcos, Ilocos Norte. Kumusta kayo? Amin na po, dita Marcos, aglalo, ti Ganyo family, dita Ragas Marcos, Guillermo family, De La Cruz family, kaya hindi sa Balipay nga kakabagyan dita Marcos, Ilocos Norte. Maris Rosas, tiaglawloko. Ngamin kabsat, na ipariknak metlayengen ti ayat ko ken ni Lowe. Husto ni Lula. No nagbutengak na nangaklo ni ti ayat na, saan ko kung mga marikna ti ragsak. No diket liday gaputa jakman layang mekkan kay papanan. Tinalime da riknak. Iti lalaki nga patpatge kunay. Dandani rinabing o may agpasyar ni Lowy ti balemi. Wen manong Robert. Ngem tilay ngem pangdeday at ti pangdedayawak launay ken ni Lowy isu ti kaadda ti respeto na iti kinababaik. Adu di kiti gundaway nga dududwa kami ti balay. Ket no kayat nang aramiden ti mangikot kanyak. Mabalin nga maaramid na. No kayat nak nga pilitin, tapnon di kastay paikot ti kinababae. Mabalin niya, mayabos na tiriknak. Ket, masindyan, tirik namin nga doa. Nga dahi tila unay ti pangdedayawak kiniluwi. Nga mabalin niya, adu di kiti mangibaga nga old-fashioned wenno pangkadaanan ti kaya nayat ko. Ngem kuna na kanyak ti kastoy, rebelita. Kaya't ko nga, ito na makaturpusak, agkalaysata. Kaya't ko nga iti umunang arabiita, kalpasan ti kalaysa. Kit isunto ti pananggunod ko ti panang kinababae. Kalikagumak nga, natarnaw, nadalus ka, nga idatag ko tinadaig nga altar. Manong ko kasla aglaglag tutuirik na. Sobra nga kinaragsak tinton dari kita nga balikas ni Lowy kanyak. When, ti kadda ti respeto na iti kinababae ket mabali na kunaeg nga sinyal nga napategak unay ken kuana.
Ken talaga nga siya tipili na akat ako nainay iti tong palbiag. Kahit mga sawen no makaradwar kan agkalaysatan. Wen, anya pelain. Makaturpusak ton. Mausar ko ton tinadal ko nga. Agtrabaho. Kinuri sa anak nga agtrabaho. Mabaling niya, agbiag talatta nga. Uri sa anak nga agtrabaho. Saan nito pa nang ipangas rebelita ayat ko? Ada kinabaknan ti pamilya. Napasin na aya kiti dedi nga balikas. Amhom Louie, dito launit ti kabutbutin ko. Arig na si kakit langit ket syakit daga. Amangan Louie no saan nagtunga. Maawat ni mamang mo. Amangan ta. Kontraen na ti ayan na yata. No makaturpusak tulakit din. Sanga napatig no kontraen na o no paboran na ti ayan na yata. No naskin nga ilimid ta, bayat nga agad adala. Aramidig. Saan ko nga? Ipudnukin ko na. Awan doon di ba aramidan na no? Ada makaumanay nga tawin ta? Kinagkalisa ta. Sana nga mabali na ipawil. Awan linteg nga mang pabor ka dagi tinaganak. Tapno pawilan dati anak na nga dani ti umanay nga estado na. Wenno tawin na. Tapno magkikalaysa iti kayat na pagkikalaysa. Saan ka di? Kinunana. Banag nga dadapay nga nangitunday ti ragsak kanyak. Gaputa saan langit ti panang respetar na iti kinababaik. Nudiket amunak nga ilaban ni Louie Manong Robert. Nga malem, may ni Louie iti balay mi. Api nga daka. Sang kakadingan na pa iti klasem? Hoy Louie, agbalbalog kan sana. Banag nga diyak kaya. Kunam nga, ti panagadal mo ti kang runaan nga kalasag ta no kontraen ni mamang mo ti relasyon ta. So nga masapula ipasnik mo. Saan ka nga agsayang iti oras? Anya pala ti oras apag alas 3. Anay ta? Wednesday. MWF kunam. Aging gana ka ti alas 5. Apay nga da ka dito eh. Kinunak nga kasla makaungetak no pay ti kaon gakket maragsakan. Gabot adda ti lalaki nga ay ti kunay. Awan ti klase mi manang ma'am. Gaputa adda activity ji unig ti eskwela. So, mayo ko na dito eh. Imbes nga makitiktikong kumak ka dagiti kaklase kung no, gagayim ko iti eskwela. Maya ko na iti babae nga ete kunay. Balikas na. When gaya maddamalagip ko. Anya deta? Mamum ka diti agnagan Blessy Torres. Kunana nga nagbasa ka no ka diti high school dito Asidegyo. Tinagbasaam. Blessy Torres kunam. When? Blessy Torres. Taga kabangibang nga ili. Ngem agad adalita di pagadalak. Kasano nga nagamam mo kayo? Kaklasik nga road. Hoy Louie, saan nakolbulbo din ah? Kasano ko mga agkaklase kayo kani Blessy? Kit inauna kami nga amang ngem si Kaiti, nasursurok ngem makatawen. When no, oy, Rebelita ah, saan nakapagatap-atapan niya kasta ah? Naistorya na nga nagadal ditoy. Sa anak mit nga interesado, ngem diningdingig ko latta.
Kit DJ tawen nga ibagana nga pa nagturpos na kada ito'y high school dito asidegyo, isumit ti pa nagturpos mo, iso nga nagatapak nga amam Ngem no, ada pang panunutim nga sa bali, ada yung aramidek deta. Kinunana nga kasla makaunget. Di na kabsat nga nagbalinin nga diretso ti sungbat ko kini Louie. When? Classmate ko idada kami di high school ni Blessy. Iso na pikit di at ti pinaka BFF ko. Best friend forever ko. Malaglagip ko nga rod no kuwangim. Diyak pitam mo no, at ti ili daw no. Napanin nagbasa iti sa baling alugan. Ipakumusta anak to Kinunak. O sige, bayam. Ibagak to. Best friend mo gaya, ma. Kunana nga nagsarding iti makatawen gaputa. Tsaka mo no, anya tinagbali na parikot na iti panagadal na. Iso nga, edad ta. Edad ka, klase kami kada iso magmano subjects ko. Ngem, engineering netlaing talalain na. Kasta gayam. Kahit ko kumaisuna nga makita. Bayam ta iset kunto kikita tayo. Ibagak to keng kuana ta. Agmimit tayo. May kanto alain dito balayo ta. Kamit tayo iti sentro. When? Immanamungak Manong Robert. Nagpasyar ni Louie na ibaga na kanon kani Blessy nga maamunak kinin baga na kanupay nga gayanayat kami apimit nga imbagam saan mo kung malagta ngayon bagbagan ang boyfriend tan kinunak apay anya tidakis na no ibagak nga sikati kayanayat ko. Kinwen gayam ko na nga into no Friday, awan to ti klase mi manin iti malim, agkikita tayo to kano. Kahit na kami ta makita, kenyam amuna kanumit ti boyfriend na. Kasta? Damit ten boyfriend ni Blessy? Wen, iso ti baga na. So kayam ti problema idi. So nga saan niya nagtuloy? Nagka-problema da kano iti boyfriend na. So nga nagballo-ballog. Agingga nga, nag-repeater rin ati, kina third year. Kasta ay nagluko di jay nga Blessy. O sige, ibagam to nga ron nga, kaili ko unay nga makita ken. O may naktuka di alaen, when no, agkikita tayong tulatan iti sentro. Saan? O may kanto alaen. Dito ibalayo, kinipakada kanto pa kinilelang mo, tapno. Amuna ti pagpapanam, kit saan na madanagan. O sige nga rod. Mailiwak launay na makakita iti gayem ko nga ni Blessy. Magyaman tayo, digiti naayat nga sponsors when tumultulong ka na tayo, tapno maidanong ka na kayo, ti programa ti napalabas. Thank you very much, iti Biang, dati may isang pagayam, manipod iti Eva Beach, Hawaii. Thank you, iti suportam, iti programa tayo tinapalabas. Pagyamanan tayo pa ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Thank you very much, kendi when tibiyang ti CLJ Store, yada di Batak Road, paset ti Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Jaime Perdonio, keni Mrs. Celia Perdonio. Pagyamanan tayo pa iti Metro North Insurance and Surety Agency. Para kadiri kasapulan nyo apo, iti non-life insurance nga sa TPL, keng Customer and Comprehensive. Amin na kasapulan para kadiri government projects. Serbian na kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2, Malate, Manila, babaeng kini Miss Dory de la Cruz. Thank you very much kani Chris ken Marisa Siroma dita Eva Beach, Hawaii. Pagyaman tayo pa ni Mr. Jewel Centillas, manipod iti Maui, Hawaii. Thank you ken ka Ma'am Ami Ancheta iti Stockton, California. Pagyaman tayo pa ni Miss B Fiesta
edi Honolulu, Hawaii. Ni Hazel de la Cruz Alonzo, nga di Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Ni Erlinda Ferminhood, nga taga-barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Fermin, Elis Tamayo, iti barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ken thank you iti Kalawagan, Belisario Farm, babaeng kada Mr. Dado Belisario, ken Ma'am Jeanette Belisario, iti Baresbes Dingras, Ilocos Norte. Adun diri nakapadas ken napnek tinda panagned ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamit ten ti pakasalibukag rik ng angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay a pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, Masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Dagiti ka iliw putahe wenno makan, intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub, iserbida digiti sumaganad, kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana di kito yamakan iti Steps Food Hub, Masarakan ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa, Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Tayo pa iti pinagbuibuya ni Arnel Ancheta dita Pagilian ni Italia. Thank you very much insan iti panagbibuyam iti programa tayo Tina Palabas. Nadanon tintuding the blessing ken ni Louie nga panagkikita mi. Aldaw ti Biyernes. Magagaran ako unayan nga makakita iti kasi nga da nagayim ko, idadaki di high school. Tinungpalmet ni Louie, ti Karina, nga umay nakalain. Imay nakaro din nala, usar na ti motorsiklo na. Ket nagmotor kami nga napan iti sentro, nga ayan ti restaurant, nga pagkikitaan mi. Kabsat ko, idi, sumrek kami ti restaurant. Nakita kon ti lamisaan niya ayan da blessy. Ada kadwana nga may isa nga napuner a lalaki. Nagwapo. Ngem saan niya paatiw tila nga ti kayanayat ko ani Louie. Pinartakak tinagna ket iti asidegak timmakder ni Blessy ket inarakop nak. Oh, Revelita, kumusta kan? Kumusta kang gayem ko? Kinuna na nga maragdagsakan. Kastoy, sika, kumusta kan? Kastoy nagsardeng aki di nga nagbasa. Nagsardeng aki di panag-adal ko ta. Di amon na lagi pen. Ay, wenggayam ni Adrian, boyfriend ko. Adrian ni Revelita, best friend ko in high school. Nice meeting you, Revelita. Kinuna ti kaya nayat nangem napigket ti panangkitkita na kanyak. Manong Robert. Nupay kasta sa angkong inikan ti kay papanan, gapura dami ti diti abay ko ni Louie. Louie, ni Gayam Adrian, ti boyfriend ko. Kinuna na, Adrian ni Louie. Isumit ti boyfriend ni Revelita. Imisem ni Adrian, minatmatan na ni Louie. Imisem met ni Louie. Naginisem di ba? O sige. Agdugaw kayon ta, gurter tayon ta. Agi inistorya tayo man. Agabay tamang Gayam Blessy. Ta. Agin istoryata. Kinunak.
Nagabay kami nga rod nga medyo imadayo kadagiti lalaki wenno digiti kaya na yat mi. Ket dita nga nakadado digiti nalaglagip mi Manong Robert. Kang runaan na kadagiti aldaw nga da kami pailaeng iti high school life. Amutay meten nga ti high school life ti kararagsakan na parte ti panagadan. Agingga nga naiserbi digiti in order mi nga taraon. Ket dita nga rinugyan min tinangan. Ngem ti bayet ti panangan adulat ta digiti malaglagip mi nga isistoryaen. Wen kabsat ko. Kunapay ket di ni blessing tunggal aldaw kano ti Biyernes wenno maminsan naging gana ti mamindwa ti makabulan ket agkikita kami. Ken kayat na kano nga umay nakpasyaran ti balay mi. Okay lang my friend. Kinunakmet Manong Robert. Matiltiliwak ti kaya nayat ni Blessy wenno ni Adrian nga matmatmatan na. Wen kabsat. Nudad duma at sabat digiti panagkita mi. Esman na. Ngem saan ko nga ikikang kay papanan wenno responsan digiti isem na. Amangan tamadlaw nak ni Loie. Wenno amangan ko nakta. Ikan kay tisabali nga kay papanan. Tigayim ko nga ni Blessing no makadlaw men. Isu nga inkurimet ko latan tinangan no impasnek ko tinangan. Ngem saan latta nga maliklikan Manong Robert. Nga tunggal iangad ko ti rupak ket matiliwak ni Adrian nga matmatmatan na. Dito nga ron ti rason no apay nga pinaspasak idin tinangan. Ket mabitlaing mapanak man iti comfort room. Kinunak. Bayat iti kaaddak ti comfort room, kinitak ti rupak. Wen kapsat. Adday iti pan nakaburburtyak no apay nga napigket unay ti panagkitkita ti kaya na yat ti gayem ko kanyak nga ni Adrian. Ang mga tadarugit ti rupak wenno saan niya nakapintas ti pan nakapulgos ti pingping ko. Isu nga nagsarmingak ken binalbaliwak ti make up wenno panagpulbos ko. Teko namin nga babae Manong Robert nga retouch. Hindi agsubliak iti lamisaan kabsat ko adayo akpay ngem talaga nga siyak manen tikit kitain ni Adrian. Nupay kasta intarengteng ko lat na tinagnangay masideg kiti di makasidegak nagtugawak nga siguro iti abay ni Loie. Nagtimek ni Blessy ket kinunana. Oh, my friend, mumalemen. Iti pay bangir nga ili ti pagawidan mi. So nga, agpipinakada tayon. Iset kung tulad tamanin ket ni Loie no, kaano ti nga kikita. Kaya ko nga umay ka kumapasyanin di balayo. Kumusta kaya min nilelang mo? Bumaketen my friend. Ngem naandurmit pe lang na. Mapan pe lang makitrabaho iti kataltalunan. Naglalo no pa nagbabawang. Panagburas ti balatong ken uri panagkapas iti pagay. Mapan. Nada digiti agpasaksak. Wenno agpanateng kadigiti bunga tinating da. Mapan naglalo ti agsapa. Sapsabali di kiti bagbaket, friend. Talaga nga naandur ti bagida. Panangipadayaw ko kinilelang ko. Wen, talagang kasta. Ado di kiti bagbaket nga naandur. O sige, patuluyan min ha. Patuluyan min ket mumalemen. Agtulad kami tulad ta ken ni Loie no. Kaano kami agpasir di balayo. Rebelita. Kuna ni Blessy. Timmakder detoy ket timmakder meten ni Adrian. Pagayam ko. Ngemit iday di nga gundaway nakitak manen nga matmatmatan na ni Adrian. Idi makalikod da o anya Loie, mapandameten. O sika
Awanin tiket mo papanan, awanin tiket mo pagpasyaran, nasa pamitbay. Gumanat laing WSC, gaputa. Adayo ti ili da. Tinapay bangir nga ili, dinto nga datakit. Dito itamit lang nga ili. Ada ka di tiket mo papanan? Awan ti amok. Tiket mo ti ag-shopping. Anya ko mati shopping, anya ko mati gatangik. Ken, amon nga awan ti makukwartak. Siyak nga ron ti gumatang ti paraking ka. O sige, mapanta ti at ti motorsiklo ta. Mapanta man ti mall. Agpasyar taman sa Jeka, nagpili taman ka, di napipintas nga arwaten na paraking ka. Arwaten pambabae. Ken ko nga gumatang kamit ka di fitted nga pantalon mo. Ken blouse mo tapno susapo. Adat namanin nga ado di umay agrayo ken ka. Deta nga pintas mo biyak ko. Kuna ni Lowy, napan kami nga rod, Manong Robert, itimul. Paglabas pa, di kiti aldaw, Manong Robert. When kabsat ko, jak ni namnama nga iti maysa nga malem ti Biyernes. Agsardeng ti maysa a kotse. Iti sangwanan ti daan nga balay mi. Rimwarak gabuta. Iti met balay ti nakaiparkingan no sango ti balay mi ti nakaiparkingan ti luman. Sino katang tayo dito? Ani ata ti bagada. Anya nakigtot ko iti rumwar ti nagmaneho iti kotse ni Adrian. Ti kaya na yat ni Blessy. Isuti mo na nga nagtimek ket kastoy di balikas na. Hello Revelita, good afternoon. Kinuna na kanyak nga nakaisisem, manong ko. Si maruno nga bimaba ket ni Blessy nga da iti passenger side. Oh, Revelita, kumusta ka? Kastoy lang, dumanong kayo. Binigla dakmeten. Kinuna. Irigayam likod kita ni Lowy, Manong Robert. Isu nga napalalo manen tinagsak ko. Nagtitipon kami manen nga upat. Nagtitipon kami tinapalabas iti may isang restaurant kiti ta maulit. Kiti maydan wenim pepe suda nga talagaan ti may iti balay mi. Nagsasarita mi kabsat na panggimatang ni Lowy ti mamirienda wenno soft drinks. Wen kabsat. Ngem madmadlaw ko nga kasi diday di damo mi paragkita kini Adrian kastama met laingen. Napigket ti panangkitkita na kanya. Banag nga nakaburbur ti akmanen. Agingga nga naisan ek ti saritaan mi iti plan-plan men ni Blessing nga outing. Manong Robert. Among Revelita. Malagip mo pa iti birthday ko? Oh, kaslasaan ko nga malagip, friend. Kaano nga minitayan na niya nga bulan? Kiti umuna nga lawas ti sumaruno a bulan. 25 itan. Makalawas laingin. Ag birthday akon. Oh, ano ti plano mi ti birthday mo? Sigurado nga, selebrasyon nga dakkel. Gaputa, babak nang kayo. Kinunak, saan nga dakkel nga selebrasyon? Ti selebrasyon ti panagkasangay ko ket selected laing. Mapili laing di ti maimbitaran. Ket sikat ti kang runaan nga imbitarak gaputa mailiwak king kagayem. Kinunana, urek lang ag nervyos ti ragsak. Wen pagayam ko. Ori aklag nervyos ti ragsak, hindi nga balikas ti gayim ko. Naggasat ka gayam, Revelita. Kinuna ni Lowy, sikat ikang runaan niya, bisita para iti panagkasangay ni Blessy. Balikas ni Lowy. Ngem, Lowy, saan niya mabilin nga agsulsulo nga umay, ti best friend ko. Gapot agayan na yat kayo, dua kayo.
masapol nga escortam ti best friend ko para iti panagatender na iti birthday ko. Kinunana. O sige, apikit din niya saan. Ragsak ko nga makakuyog ti babae nga patpatgay kunay. Balikas ni Lowy. Agingga nga siyak tinagtimek kabsat ket. Api, sa dinno ti venue ti selebrasyon. E di ka di balayo? Kinunak. Saan? Babantayo ti maysa nga resort. Ti resort ti uncle ni Adrian. E di Ilocosur. Nagpariserbe na Adrian kadigiti kwarto nga usaren tayo. Ket adan to metigil sumagmano kagayem nang umaingem. Sandan niya umian. 2 nights and 2 days ti reservation tayo. So nga agpapas kayo ti ragsak. Agpapas tayo iti ragsak. Amin nga makaan ket iserbi ti restaurant tinasao nga resort. Wenno ti hotel. Kas di ti pa kayat ko nga selebrasyon. Ngayon ti rabi, umay to siguro di kiti gagayem ko, ken ore di kiti naganak kanyak. Ta adda ti maangay nga programa. Ngayon ti sumarunong nga rabi, solo tayo to. Sarili tayo to ti selebrasyon. Parang tulayngin kada tayo nga gagayem. Balikas na. Sige. Agpakadak to kinilelang ko. Sigurado met nga palubusan nak kaputa amamuna kamet. Kinamuna nga gayem taunay. Insungbat ko. Naragsakan ni Lowy iti daydi nga sungbat ko. Ti amok kitay no paayem ti gayem mo. Ti amok no agbaling ka manin nga killjoy. Kinunana. Uy saan met Lowy? Saan nga mabaling nga paayek ti gayem ko? No kasano ti pan nakailiw ni Blessy kanyak. Kastamet ti iliw ko kenkwana. Kabalawat ti kano iti panagkasangay ti kanakan ni Irene Corpus nga ni Engineer Samantha Cheska Corpus Aurelio. Happy birthday ma'am. More birthdays to come coming from your tita Irene Corpus. Ken thank you iti panagbibuya ni Matt Mini Pinera iti barangay 38A mga Tulawag City. Ken ni Mark Batinga nga agbibuya kada kay amin na po. Okay, hantay nga may lipas nga ibasa dito surat ni Pagayam Teo Revelita. Padaanan nyo Pagayam iti sumaruno nga paset ti pakasaritaan ti biag ni Pagayam Teo Revelita. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.